A continuación, promesas bíblicas, promesas de bendición, promesas para tu vida espiritual. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. San Juan 3:16. Pero Dios es rico en misericordia, por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en pecados, nos dio vida juntamente con Cristo. Por gracia sois salvos. Efesios 2, versículo 4. Ni lo alto, ni lo profundo, ni ninguna cosa creada nos podrá separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Romanos capítulo 8, versículo 39. Mas Dios muestra su amor para con nosotros, que aun siendo nosotros pecadores, Cristo murió por nosotros. Romanos capítulo 5, versículo 8. Mas como el Padre me ha amado, así también yo os he amado. Permaneced en mi amor. San Juan capítulo 15, versículo 9. Mirad cuán amor nos ha dado el Padre, para que seamos llamados hijos de Dios. Por esto el mundo no nos conoce, porque no le conoció a Él. San Juan capítulo 3, versículo 1. En esto consiste el amor, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Primera de Juan capítulo 4, versículo 10. Oh Señor mío, cuántas veces has realizado grandes milagros a favor nuestro. Siempre nos tienes en tu pensamiento. Salmos capítulo 40, versículo 5. Echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Primera de Pedro capítulo 5, versículo 7. Pero alguien testificó en cierto lugar diciendo: ¿qué es el hombre para que te acuerdes de él? ¿O el hijo del hombre para que lo visites? Le hiciste un poco menor que los ángeles, le coronaste de gloria y de honra, y le pusiste sobre las cosas de tus manos. Hebreos capítulo 2, versículos 6 al 7. Yo seré su Dios en toda su vida. Sí, hasta que su cabello se encanezca por la edad, yo les hice, yo los cuidé, los llevaré en mi mano y yo seré su Salvador. Isaías capítulo 46, versículo 4. Ahora, así dice el Señor, Criador tuyo, oh Jacob, y formador tuyo, oh Israel, no temas porque yo te redimí, te puse nombre, mío eres tú. Isaías capítulo 43, versículo 1. Si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. Primera de Juan capítulo 1, versículo 9. Sabed pues esto, varones hermanos, porque por medio de Él se os anuncia el perdón de pecados. Hechos capítulo 13, versículo 38. En quien tenemos redención por su sangre, el perdón de nuestros pecados según la riqueza de su gracia. Efesios capítulo 1, versículo 7. Y a vosotros, estando muertos en pecados y en incircuncisión de vuestra carne, os dio vida juntamente con Él, perdonándoos todos los pecados. Colosenses capítulo 2, versículo 13. Venid luego, dice Jehová, y estemos a cuentas. Si vuestros pecados fueren como la grana, como la nieve serán emblanquecidos. Y si fueren rojos como el carmesí, vendrán a ser como blanca lana. Isaías capítulo 1, versículo 18.
cuanto está lejos el oriente del occidente, hizo Dios alejar de nosotros nuestras rebeliones. Salmo 103, versículo 12. Porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y de dominio propio. Segunda de Timoteo, capítulo 1, versículo 7. Pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Hechos capítulo 1, versículo 8. De cierto os digo, el que en mí cree, las obras que yo hago, él las hará también, y aún mayores hará, porque yo voy al Padre. Juan capítulo 14, versículo 12. Porque de cierto os digo que si tuvieres fe, como un grano de mostaza, dirías a este monte, pásate de aquí a allá, y se pasará, y nada os será imposible. Mateo capítulo 17, versículo 20. Deleítate a sí mismo en Jehová, y Él concederá las peticiones de tu corazón. Salmo 37, versículo 4. Jehová te pastoreará siempre, y en las sequías saciará tu alma, y dará vigor a tus huesos, y será como huerto de riego, y como manantial de aguas, cuyas aguas nunca faltan. Isaías 58, versículo 11. Mi Dios pues suplirá todo lo que os falte, conforme a sus riquezas en gloria, en Cristo Jesús. Filipenses capítulo 4, versículo 19. Yo he venido para que tengan vida, y para que la tengan en abundancia. Juan capítulo 10, versículo 10. Si me amáis, guardad mis mandamientos. Juan capítulo 14, versículo 15. El que me ama, mi palabra guardará, y mi Padre le amará, y vendremos a él, y haremos morada con él. San Juan capítulo 14, versículo 23. Ahora pues, Israel, ¿qué pide Jehová tu Dios de ti? Sino que temas a Jehová tu Dios, y que andes en todos sus caminos, y que lo améis, y que sirváis a Jehová con todo vuestro corazón y con toda vuestra alma, y que guardéis los mandamientos de Jehová y sus estatutos, que pues que yo te prescribo hoy, para que tengáis prosperidad. Deuteronomio capítulo 10, versículo 12 y 13. Así que, hermanos, os ruego por la misericordia de Dios, que presentéis vuestro cuerpo en sacrificio vivo, santo y agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Romanos capítulo 12, versículo 1. En esto hemos conocido el amor, en que Él puso su vida por nosotros. También nosotros debemos de poner nuestras vidas por los hermanos. Primera de Juan, capítulo 3, versículo 16. Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu mente. Este es el primero y gran mandamiento. Mateo, capítulo 22, versículo 37. Por tanto, id y haced discípulos a las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, enseñándoles a que guarden todas las cosas que os he mandado. Y he aquí, yo estoy con vosotros todos los días, hasta el fin del mundo. Mateo, capítulo 28, versículo 19. Sed pues imitadores de Dios como hijos amados, y andad en amor, como también Cristo nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda y sacrificio a Dios en olor fragante. Efesios capítulo 5, versículo 1. Porque ha engrandecido sobre vosotros su misericordia,
y la fidelidad de Jehová es para siempre. Salmo 117, versículo 2. Porque todas las promesas de Dios son en Él sí y en Él amén. Segunda de Corintios capítulo 1, versículo 20. No olvidaré mi pacto, ni mudaré lo que ha salido de mis labios. Salmos 89, versículo 34. Yo, Jehová, he hablado, vendrá y lo haré. Ezequiel capítulo 24, versículo 14. Mantengamos firme, sin fluctuar, la profesión de nuestra esperanza, porque fiel es el que nos prometió. Hebreos 10, versículo 23. Porque yo os digo, amad a vuestros enemigos, bendecid a los que os maldicen. Mateo capítulo 5, versículo 44. Antes sed benignos unos a otros, misericordiosos, perdonándonos unos a otros, como Dios también os perdonó a vosotros en Cristo Jesús. Efesios 4:32. Por tanto, si traes tu ofrenda al altar y ahí te acuerdas que tu hermano tiene algo contra ti, deja ahí tu ofrenda delante del altar y anda y reconcíliate primero con tu hermano, entonces ven y presenta tu ofrenda. Mateo capítulo 5, versículo 23. Este es mi mandamiento, que os améis los unos a los otros como yo os he amado. Juan capítulo 15, versículo 12. El que haya esposa, haya el bien y alcanza la benevolencia de Jehová. Proverbios capítulo 18, versículo 22. Por esto el hombre dejará padre y madre y se unirá a su mujer, y los dos serán una sola carne. Así como no son ya más dos, sino una sola carne. Por tanto, lo que juntó Dios no lo separe el hombre. Mateo capítulo 19, versículo 5. Vestíos pues como escogidos de Dios, santos y amados, de entrañable misericordia, de benignidad, de humildad, de mansedumbre, de paciencia, soportándonos unos a los otros y perdonándonos unos a los otros. Y si alguno tuviere queja contra el otro, de la manera que Cristo os perdonó, así también hacedlo vosotros. Y sobre todas estas cosas, vestidos de amor, que es vuestro vínculo perfecto. Colosenses capítulo 3, versículo 12. Casadas, estad sujetas a vuestros maridos, como conviene al Señor. Maridos, amad a vuestras mujeres y no seáis ásperos con ellas. Colosenses capítulo 3, versículo 18. El amor es sufrido, es benigno, el amor no tiene envidia, el amor no es jactancioso, no se envanece, no hace nada indebido, no busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no se goza de la injusticia, mas se goza de la verdad. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. El amor nunca deja de ser. Primera de Corintios capítulo 13, versículo 4. El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Primera de Juan capítulo 4, versículo 8. Un mandamiento nuevo os doy, que os améis unos a otros. En esto conocerán todos que sois mis discípulos, si tuviereis amor los unos con los otros. Juan capítulo 13, versículo 34. Así también los maridos deben amar a sus esposas como a sus mismos cuerpos. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Efesios 5, versículo 28. Maridos, amad a vuestras mujeres, no seáis ásperos con ellas. Colosenses capítulo 3, versículo 19. Las casadas estéis sujetas a vuestros propios maridos, como al Señor, porque el marido es la cabeza de la mujer, así como Cristo es la cabeza de la iglesia, la cual es su cuerpo, y Él
es su Salvador. Efesios capítulo 5, versículo 22. Por lo demás, cada uno de vosotros ame también a su mujer, como a sí mismo, y la mujer respete a su marido. Efesios capítulo 5, versículo 33. Vuestro atavío no sea externo, de peinados ostentosos y de adornos de oro o vestidos lujosos, sino el interno, el del corazón, en el incorruptible ornato de un espíritu afable y apacible, que es de grande estima delante de Dios. Primera de Pedro capítulo 3, versículo 3. Asimismo, vosotras mujeres, estad sujetas a vuestros maridos, para que también los que no creen en la palabra sean ganados sin palabras por la conducta de sus esposas. Primera de Pedro capítulo 3, versículo 1. Sé ejemplo de los creyentes en palabra, en conducta, amor, espíritu, fe y pureza. Primera de Timoteo capítulo 4, versículo 12. Acercados a Dios, y Él se acercará a vosotros. Pecadores, limpiad las manos, y vosotros, los de doble ánimo, purificad vuestros corazones. Santiago capítulo 4, versículo 8. Gócense y alégrense en ti todos los que te buscan, y digan siempre que aman tu salvación. Engrandecido sea Dios. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Mateo capítulo 5, versículo 6. Desead como niños recién nacidos la leche espiritual no adulterada, para que por ella crezcáis para salvación. Primera de Pedro capítulo 2, versículo 2. La palabra de Cristo mora en abundancia en vosotros, enseñándonos y exhortándonos unos a otros en toda sabiduría, cantando con gracia y en vuestros corazones al Señor con salmos e himnos y cánticos espirituales. Colosenses capítulo 3, versículo 16. Porque Él no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no entregará también con Él todas las cosas? Romanos capítulo 8, versículo 32. Entonces me invocaréis, y vendréis, y oraréis a mí, y yo os oiré, y me buscaréis, y me hallaréis, porque me buscaréis de todo vuestro corazón, y seré hallado por vosotros, dice Jehová. Y haré volver vuestra cautividad, y os reuniré de todas las naciones y de todos los lugares de donde os arrojé, dice Jehová, y os haré volver al lugar de donde os hice llevar. Jeremías capítulo 29, versículo 12. Oraré de mañana, al mediodía y de noche, suplicándole a Dios, y Él escuchará y responderá. Salmos 55, versículo 17. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Mateo capítulo 7, versículo 7. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Salmos 119, versículo 105. Son tus palabras las que me sustentan, son alimentos para mi alma hambrienta, traen gozo a mi doliente corazón y me deleitan. Jeremías capítulo 15, versículo 16. Porque la palabra de Dios es viva y eficaz, más cortante que toda espada de dos filos, que penetra hasta partir el alma y el espíritu y las coyunturas y los tuétanos, y disciernen los pensamientos y las intenciones del corazón. Hebreos capítulo 4, versículo 12. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Mateo capítulo 4, versículo 4.
El cielo y la tierra desaparecerán, pero mis palabras permanecerán para siempre. Mateo capítulo 24, versículo 35. Instruye al niño en su camino, y cuando fuere viejo no se apartará de él. Proverbios capítulo 22, versículo 6. Y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche le será dada. Santiago capítulo 1, versículo 6.